Yaw. Bagus Kenneth, tadi. Bukas. Asan si Kenneth? Wala si Kenneth net dito. Wala si Kenneth. Bukas, bagus Kenneth. Wala dito. Umalis. Ming, alis ka dyan, Ming. Hindi ko alam. Alis dyan, Ming. Alis. Bukas, ipin Kenneth oh. Alis ka dyan, Ming. Bagus tadi. Asan si Kenneth? Si Kenneth. Asan? Wala dito. Wala si Kenneth net. Galit to. Hadit ka. Hadit Kenneth. Topic, ini nga. Ito topic. Ya, sige. Basta?